Hello, nyob zoo os, hnub no ces peb cov niam tub mus yug txhis na, tam sim no ces twb pab tau xu lawm na yom. Mus yug txhis ces yuav tsum tau pab xu thiab, ib pliag mus ces ob tug me nyuam thiaj plab thiaj tau noj na. Ces twb pab tau xu lawm ces mus xwb lauj. Ob tug me nyuam ces twb mus ntej tom nkuaj txhis lawm, twb mus dlaws txhis ua ntej lawm na, tab sis tsis paub xyov puas dlaws tau li lawm na yom. Kuv ces tuaj ces yuav tsum tau nrog qhov rooj tso thiab na yom. Yuav tsum tau nrog qhov rooj tso ces vim tias hnub no tsis muaj leej twg nyob tsev lawm, niam thiab txiv los mus ua hauj lwm tas lawm na yom, ces yuav tsum tau nrog qhov rooj tso mam li mus na. Nej leej twg pom kuv pab video no ces ho pab saib kom tas thiab pab chia sẻ tham ti nrog kuv thiab na yom, kuv mam li sim sim nrog kuv nkav los ua ntau ntau video rau ntawm kuv lub neej rau nej saib na. Vim tias kuv tsis muaj sij hawm li thiab ces kuv thiaj li tsis los kuaj tau na yom, ntej ces muab tus yuam xij tso rau ntawm no, leej twg los leej twg thiaj li tau qheb mus rau hauv tsev na. Ntawm no ces peb cov txiv suab liaj os, pob kws no yom, los tes pem lub nkuaj txhis na. Ob tug me nyuam ces twb mus ntej lawm lauj, xyov puas daws tau txhis li os. Ntawm no yog kuv tus me nyuam tub, nws tub mas nws nyiam aub thiab nyiam txhis tshaj plaws, nws twb mus tuav ib tug txhis na. Nws daws tau ib tug tab sis mas tshuav ob tug thiab daws tsis tau li no yom, tus nyuam tshuav no ces tsis paub daws, daws tsis tau li lauj. Tam sim no ces kuv mus daws na, daws ces peb mus yug txhis na yom. Peb ces tsis muaj txhis ntau, muaj peb tus li no xwb, peb tus li no ces kuj tsis yog peb hle thiab, yog peb tus yog nws ib tug xwb, vim tias nws ua lub neej tsis tsheej ces nws rov qab los ces nws kuj muaj txhis ces nws cab los ces peb kuj yug nws cov txhis xwb, thaum los ces ib tug xwb tab sis mas muaj nyuam ces tsis los txog tau ob tug lawm na. Tam sim no ces twb mus txog tom qhov chaw yug txhis lawm, peb tsis muaj chaw yug ces peb mus yug ntawm yog tej tshuaj yij no xwb na yom. Vim tias tsis muaj kev yug ntawm peb ces tsis muaj kev yug, thaum no ua liaj tas ces tsis muaj kev yug ces tuaj yug ntawm lawv cov tshuaj yij no. Daim tshuaj yij no ces yog peb tus muam dlaim thiab xwb, yog kuv txiv lawv tus muam dlaim thiab xwb na yom. Yog tias nej leej twg ho pom kuv los no ces ho pab chia sẻ tham thiab follow tso kuv thiab na yom. Es kuv mam li tso siab video rau nej saib na. Yog tias nej leej twg ho xav tau kuv cov tshuaj kho zoo mob tsev tub thiab tshuaj tua tias tau pab nqaij cov nplooj tshuaj zoo nkauj no, tso saib dlej hau tuaj rau kuv tau txiv neej pw mob mob thiab muaj kua heev no yom. Kuj yog thiab na, vim rau qhov kuv tus tshuaj no yog ib tug tshuaj kho tsev me nyuam poob qis, koj mob mob plab mog los yog tias koj lub cev qhuav qhuav lawm es yuav noj kom koj lub cev rov qab noo muaj kua tuaj thiab. Xws li hais tias koj lub chaw mos ntawd nws khoob loj lawm yuav noj kom nws zawm nws rov qab nruj tuaj na. Thov txim kuv tsis paub tias koj yog leej twg li yom, tab sis kuv kuj muab koj tsab ntawv coj los tso ntawm no rau peb sawv daws saib. Xws li koj kuj noj kuv cov tshuaj ntawm no ntxiv thiab na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj noj zoo heev na, kho hauv koj lub nrog cev tuaj mus yog koj xav.